Үтүө күнүн оҕолор! Бүгүн дьиэбитигэр олорон дорҕообутун салгыыбыт. Бүгүн Уо дифтону барыахпыт. Көрөргүт курдук У уонна О холбоһон Уо дифтон буолар. У тылга ханан баҕар туруон сөп. Саҕаланыытыгар, ортотугар уонна бүтэһигэр. Уос, буор, туос, куобах, Суорат, оҕуруо, буруо. Дифтону ордук бүтэһигэр туттабыт. Холобура, кини үөрэниэ, кини суруйуо, кэлиэ, барыа. Ити курдук киһи ааҕан сиппэт элбэх тылга баар. Оҕолор, ити курдук миигин кытта уо дифтонун бүтэр тыллары толкуйдуохха. Буруо, хоруо, Оҕуруо, олоруо, суруйуо, сотуо, сууйуо. Ити курдук таалакка олорон хас тыла диэххэ сөп. Оҕолор, уону туор туруорун бу ребуһу таайын. Эппиэккитин аллараа комментарийга суруйун. Аныгыс кутурҕаҕын көрсөппүт. Пока, Лорен!